Hey, muntina nute ho jouse, nabonchauvin Happy Mother's Day wish kahin bol in ahi. Indian pumpi a minu ho jouse, mothers ho jouse, amavang hiche lah chun Nemcha Kipgen kiti nu hi ajao poi ti chu kahin seidoh nom in ahi. Adang jouse Meitei Pangal hin nang koi Hindu Muslim hijongle abonchaken Happy Mother's Day. Amavang Kuki society a Nemcha kiti nu vang ama chu kahin wish pon ahi, ama chu kahin wish pon ahi. Nemcha tahle vang mi jouse Happy Mother's Day. Nam lamkai ho, Manipur integrity clause keh lou ding kiti clause hung jao thou thou kit in. Athumna a, jani jong khat vin dong in, MLA ho CM pa, ken mipi CM pa kati lou chi. MLA ho CM pa. Na CM pa u dinga nadei vang mo ko. Kadei lou. MLA ho CM pa mai. I gamsung uva hung lut ni. 2024 nin, Keithelmanbi gollhang khat ahin kho na chang in. Kalungmin a mang nai lou hile. Chuchun vetsah chu, hitabanga hi, chom det det, kiling det det nam mite hi, i hon van i lamkai kija thei lou chu. Government le namdang ho ipi ti ginai nei diu ham ti kikhol phat masat kasah ngai. Ateng le gal sunga hin church leader ho panna nasatan nalau ve, kakipah e. Ajeh chu lhagao lama nasatan mihem te ho pei danga kium phat lai tan tilkhouna nasatan inei uve. Ahin kalunglhai louna khat um nalai, kalungkim louna khat. Kei hetna nasam jeh hai, ahilou le aum nailou ham. I ati le, thingnoi, songnoi hon sum adon a, dan dihlou a thu sei teng le, houna cha koiham asosal ngam a. Thingnoi lou sosal ngam houna tamtam tunia hi. Aum hia kahet lou le nei ngaidam uvin. Kahet chan in vang um naipoi. Israel te chu Leng David achonsetna chu koi chi masapen am? Nathan themgaopan asosal tah peh hi. Nadih poi ati. Sosal ngam ding church leader ho i um tauvam? Thingnoi ho khu sosal ding tamtah um hi. Hilou ham? Tunia hi nam mipi te ho, koima gin gin kum a kichat chat kum ding poi. IDPs ten, i nam lamkai ho kichat chat kum ding. In fact, we respect them. We must respect them. After all, they are our leaders. They will be our voice to the center. Ahin, kiling det det na, tusei kiling det det lamkai chu kaja thei lou ding. Kei roi sia lou te. Lamkai koi koi lamkai kiti tah tah kija lou ding ahi. Naja nom uvam? Ale nasopi jeh a naja dem? Napao kibahpi jeh a naja dem? Ja naisai lou ding kahi. Ja thei a hung ti le kaja ding ahi. Popular government thu jon i pao vin ahin sei tan. Popular government a hin akipat nin Pi Nemcha nasatah in numei te ho jousen Manipur Bhavan a aumna mun a naga bu uvin. Nasatah in kiphinna nanei uvin. Pi Nemcha chu Deputy CM akila hi chu. Deputy CM kila theina dia popular government form chu MLA get jong jao thei ti isuhmil lou diu hi. Tunin MLA get ho nakihet diuva kadeisah chu. Firstly, you betray your colleague, late Pu Vungzagin Valte. A betray masat pen u ama hi. Anina, martyr sang ho, 200 val ho hi, a betray u hi. In 40,000 val kihal, kho 200 val kihal, houbung jong 200 val kihal, i betray u hi. Chuho kiti hi, ipi ti ka MLA hi kati thei dem? Ka MLA hi naisai lou hi. Achaina dingin, gal kiti hi nikhat le hung bei thotho ding ahi. Ipi ti bei ding ham kiti chu, i lamkai ho khona kingai hi. Akingai poi ti val a seikhel diu hi. Tunia hi, gal hi ijo teitei u ngai hitai. Ipi jeh ham tile, gollhang chapang tamtah ahinkho, lekha sim ding don don uva, buffer zone a, sun le jan, go le dai noiya, akam aven ahi, cho ding hi pohnat ngai hi. Na sopi jao diu hi no. Kei jong ka sopi jao hi. I sopi u cheu jao diu hi. Chu care khu sang a sang a sim khu chu khu ipi tia care na sik phat diu ham. Gam nu tete ngai tai. Ateng le justice ei kibol dan u, adih lou dan. Latest a het thei chu khat vin i dong a. Meitei te police khat Moreh a ana thi pa case jeh a tullai pau khat kiman. Akhat mong mong ahi hilou jong kihe lou. NIA case a kiman e. I sopi pau SI officer pa NIA case a mat kha vang kiman lou hi. I sopi teni u, akiu a chi. Adei dei a kichepna neo. NIA case a kiman ham, kiman nailou. Nu chate ni toh, asopinu, ambulance sunga kihal. Tuni chan geiya, kiman tam, kiman nailou hi. David the, mihem ahilou kho, kitheilou kho ma kibol. NIA case a kiman tam, kiman nailou hi, abol ho. Pu Vungzagin Valte, athat ho kiman tam. Government form hi chu la BJP kiman tam, kiman nailou hi. Hitabanga chu ei kimu nem u hin, ei kimu se u hin, eiho hi Manipur kiti hi, hi nom ding hi. Nabang jong gel hih uvin kati. Ateng le khovei, Kukite, Kuki Zo te thanopna, election. Khovei 2027 hung kit tai. Government hi ipi tin lhep diu ham. Thal choi ho an manchah kit diu ham. Ipi lam dol a hung kilhep diu ham. Lamkai ho na kiginou tam chi kilhepna ding ahi. I kitoh diu hi. Research scholar ho. Pros and cons ipi tabang um am. Chi phatea kigel lou ngai hoi sel hi. Chuchu ahi, hiti jeh chun, kigel lou hitin. Tunia hung ho hi, avangpha nei ve. Ajeh chu, we stand firm, we stand and commemorate for all those martyrs. We stand for the survivors, we stand for the IDPs. I din jing diu hi. Gam chu i mu thotho diu. Ahapen phai a pat a Pathen in puidoh hitan. Pathen in Israel te Egypt a puidoh thei a, Canaan gam lut thei a. Hiche Pathen veve chu, the same God that we worship today, that God, our God, will lead us to separate administration kati nom in kahi. I pui lhung thotho diu hi. Kinem lal pou hite. Chu, achaina kasei ahin. Hijeh chun, we have a stories, it goes, there's a chain of tragedies for all of us. A chain of tragedies. And all those stories, so miserable, so difficult to even imagine. It's very difficult to explain. It's very difficult to narrate without tears. Mitlhi jao louva i thusim u hi sei thei lou hi. Lainat um tah a kibol u hin, musit um tah a kibol u hin. SA mu lou ti chu atang um lou hi. Akim um lou hi. Anai um lou hi. SA bou um hi. Chuchu kasei doh nom hi. Hiti jeh chun khangthah ho lunglha lai pou tin, nute pate ho lungneo hih uvin. Tunia imu lou uva le jing le imu diu. Jing a imu lou le khovei, khovei imu lou le khovei kit imu thotho diu hi. Politician aspiring ho, khovei election ding, ana kigong hih uvin lang hih uvin ti, achaina pen a kasei doh nom. Chuchu i kipalna. I kipalna pipen a hung hi ding ti, avel avel a kasei doh nom hi chan in tin, kasei khel tamtah um ding, ajeh chu nam ngailut val jeh a hung kisei ahin. I seidoh ho teu hi, i nampiu hi, phatchompi hen lang, khangthah te ho jousen, hangsan nan kilau te ti kasei doh nom e, kakipah e.